Mwakene juu jwa 2026, itigere mieri imikai yake turinga kura cia mwaka jwa 2027, na bubwikarika nobu siasa cionekete gwita na mbere kwimba. Kuuma aja kauntine ya Meru mwanka kinya siasa cia kinthiguru. Aja Meru gukioneka giti kia ungavana kugwata mwanki, asiasa mwanya mwanya bakioneka kwibangania kenda gukarira giti giki. Mithika Linturi, Peter Munya na kinya ngavana wa kagitene gaka Mutuma M'Ethingia, bonthe bakioneka kuthaa iratu niuntu bwa giti kiu. O riu, Kawira Mwangaza kinya we akioneka kuuga atitigwa oome. Ntuku inkai nthiru, Seneta Kathuri Murungi naronekete agikara taka akugambia Linturi bagwatanira kambine imwe, untu bumbikia kwithirwa ni karata ya siasa bakubanga. Na kuu kiri siasa cia kinthiguru, Rigathi Gachagua na akiama bawe bakioneka taka bati na urumwe bubwega, kwikara taka kuthamwa o buria ntuku igwita na mbere. Rais Ruto nawe agicemania na asiasa ba Kirimara na kuuga buru we atitiganiria Kirimara kiri itua riawe ria kujukia utongeria bwa nthiguru kairi. Muthuri Muriuki na gichunki gia siasa. Turiambia rugono rwetu na mbica iji, iria ugikinya mutino jwa Kangangi, nio igugukethia. Aja kwina Mithika Linturi, Mugambi Manyara, na Nkirote Biriri. Kiri mbica iji, barionania ati Igembe rita na ngavana, Tigania mubunge wa mwekuru, na Imenti nayo giti gia seneta. Riri nandi ni ithabu. Mbica iria bukwona, uni ndi au, Mheshimiwa Biriri ari au, Mheshimiwa Linturi ari au. Umenye, menya kiu twaritie. Tutiumba uciikira mbicene imwe gutiu twaritie. Ii siasa. Na tukaria tukaigua jaka tuumba gwitania kanjani gaka, guti makosa jaria utu twikirite mbica yetu. Bubu bukionekana, kinya ikundi kathumba ni biambitie gwitia Mithika ari ngavana wa Meru. Kuu tukuromba naro uri Mheshimiwa Linturi, ikua kiriro gia akari ba Meru, umbe ikua ya tukunenkerete giki kia ngavana, umbe nututethia, nontu utungi twinwe, iwe nchamba iria twiakua ukiaria na nchamba iti ukua, na itukumetikia ngavana itwenda muntu ena ukua. Mithika batu tukuhitaji. No siasa cia Meru ititite bwea. Twire, inya wethira ni itikiga ngavana nukwenda, tukuthanie. Nontu tukumenya uretere point egwa mwembe o mwiru. Jacob Mantiri, muthingati wa kuua ngavana wa Meru, Mutuma M'Ethingia, ariuga guku nandi ni kwambia gukuchania maguru. Na muntu akenda akonania na inya, kau akagwitwa. Uthikana inya Munya akiwa na thano. Uthikana 2022, Munya uu ai thano. Ikiringene ntwire, mwithirwe igachuka koi, ithano, ii, ni ikiringene ntwire, kenda gutuga ni antu bowita atia? Bowitie. Bowitie. I mpango yoo. Neu yonthe, tukanjiria ukanda nayo. Mia siasa ni siasa, Mutembe. Ngavana Mutuma na Seneta Kathuri nabo ni bonekene amwe. Aja ni ku Mutuma akaewa mukana kuumania ngwataniro yawe na Kathuri Murungi. Ngavana o Meru Mutuma M'Ethingia, iwe nko utithukitie riitwa. Menyanira na Kathuri Murungi nontu agota. Kathuri Murungi erara, rukiri aroka ukuurira mpi, utuku akarara ugukucia maguru iguru akiuga nitikia ngavana akwenda. Nabo gutegera nandi auga Munya na Mithika bonthe bonekene bagicwa giti kia ungavana Meru, na bari rutere rwegani na thirikari. Kiuria, akuru ukethwa agikinyukira ungi. Na nukwona already ibanjirie o line. Me uti bumba utwira Mithika na Mugambi na Biriri, kabejire bekira kibao kira utheri aria batikumenya mbi bakuthithia. Kana thirikari ikejanire kaunti ya Meru na ikurukire gatigati kao na uria bakethwa barungikite ja ngavana. So, antu baria bari athiati ba Mutuma twini tuburi gukira, tukanjiria kwona Mutuma kakwenda kwirwa atubwithiria mantu jaria atubangirite. Ikirikana Kawira Mwangaza na Mugambi Manyara nabo ni acore. Mugambi kugwatana na Mithika kugakara ata kiri siasa iji? Ndienda kujuria assembly iria na antu ba under 35. Na Mugambi Manyara utikiabetie aki. Just come, prove your worth. Ugu nukumba siasa, nukumba kumenya thina cia antu betu, nukumba ubatetera, iba ukwenda, nukubenda, jau jangi untigire. Riri rionthe ni ithabu ria Meru. Tugita giciaca cia Kirimara, na kuu nkindano iria nene ni gatigati ka Ruto, Gachagua na Kindiki. Aja, uria wonekene aringite siasa cia Kirimara gikiko kagita ni Rais William Ruto. Mimi nimepangana na nyinyi, na kama kuna mtu anafikiria ati ataharibu urafiki mimi nimejenga pamoja na nyinyi, huyo ni mtu anaota ndoto ya mchana. Indi nandi guterania uka Rigathi Gachagua, munini wa rais, kuthaukira eta rwatua kirimene. Wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Kasongo. Unajua huyu Kasongo. Kindiki aukarira giti giki, nonekene akienda kwonania uchamba bwawe kiri Kirimara. Kuna mtu anaongea kama Mungu. Na wengine walipewa kazi, ikasambaratika. Wengine, mimi sitaki kuongea mambo yao, lakini siku ya kunyoroshana, kila mtu atatoa rekodi yake. Wewe ulikuwa kitu fulani, uliletea Wameru nini? Wewe ulikuwa kitu fulani, watu ya Tharaka Nithi walipata nini? Mbica iji igicura rutere rwa Mbeere North, aria aringire siasa ya gucinda Gachagua, kumenya ki baria bagwete mbaru. Mtukufu Rais, nikuhakikishie, wale watu unasikia wakisema mlima this, mlima that, wewe usahau, sisi ndio tulipeleka wewe huko na tutakurudisha. Sisi ni two term, sisi ni bwekse, bwekse, bwekse. Na kenda kurikithia untu bubu, utongeria bwa Kirimara, kuma abunge, ngavana, seneta, MCA bonthe nandi ni bambite kuthuranua na gutonyithua ikabune kimwe kia kiama kia UDA. Mucemanio juju jwina nkuruki ya atongeria ba matura 17,000 ba UDA kuuma Kirimara, bonthe bareti kwaria mugambo jumwe. Mimi ni wa chama kipi? UDA. President wangu ni nani? Ni William Samoei, na mimi nafanyia serikali hiyo kazi. Wale ambao wanapigania serikali, wameshikilia serikali, ndio hawa siku ya leo, na wanasema President Ruto ni two term. Na mimi nataka niwaambie hivi leo, Meru, kabla mupige kona, tutakuwa tushaingia ndani ya ballot. Kiuria ni kethira Gachagua akombana na rugiro ruru rwa Ruto. Na ningetaka niwashukuru watu wa Nyeri na viongozi wote ambao walichaguliwa. Mjue niko pamoja na nyinyi katika safari hii. Tuko pamoja. Mimi siwachani na nyinyi. Muanze kujipanga. Mimi siwachani na nyinyi. Mujipange. Na tugitegera thabu ria Kenya nario, kiuria kiria tuguciuria ni kethira rutere rugani na thirikari rukomba kureta ngwataniro yao amwe nikenda kwonania rwina inya. Walidanganywa na Kasongo ati Riggy G ndio anazuia barabara ya kama ni Mungu. Na ndio Kasongo amenyeka. Kana romba kuringwa na gwitwa oome ni kiama kia UDA na kiama kia ODM, baria bakwonania nandi ni bakwenda kwija amwe na kureta ngwataniro. Mlisikia tulitangaza juzi, chama ya UDA sasa tutaenda kuketi chini na chama ya ODM, tupangane. Haya, kujeni hapa, tupange, tutengeneze serikali, Kenya isonge mbele. Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi? Si nia ni kuunganisha watu wa Kenya wote? Na mimi nataka niwaeleze, leo tuko na serikali ya broad based. Hakuna kitu watu wa mlima wamepoteza. Barabara ya Nyeri itajengwa. Barabara ya Kisumu itajengwa. Barabara ya Mombasa itajengwa. Kwa sababu tuko na mpango ya kutosha. Shida ya Kenya kwa muda mrefu ni sharing the small cake we have. We now have a strategy on how to bake a bigger cake where everybody is going to share. Jaja jonthe nandi ni mathabu ja siasa, na ukamaka uria ukugonga thirikari kagita gaka amigarukite, na uria ukumirega akamienda. Muthuri Muriuki, Gichunki gia Siasa.